En esta presentación se detallan las instrucciones SQL de Oracle que posee para modificar la estructura de las tablas. Empezamos con aquellas operaciones que actúan sobre toda la tabla. La instrucción que permite eliminar una tabla es la instrucción dropTable. Tras indicar el nombre de la tabla que queremos eliminar, se eliminarían tanto los datos como la estructura de esa tabla de forma irreversible, ya que se trata de una instrucción de tipo DDL. Disponemos de una cláusula de tipo CaskedConstraints que lo que nos permite es, si esa tabla está inmersa en una serie de restricciones que impedirían su borrado, lo que hace es cargarse esas restricciones y después eliminar la tabla. Una segunda cláusula llamada Purge hace que esa tabla sea imposible de recuperar incluso aunque tengamos disponible la papelera de Oracle. Para cambiar el nombre de una tabla, Oracle dispone de una instrucción no estándar llamada rename. Tras poner la palabra rename, indicaríamos el nombre de la tabla que vamos a cambiar de nombre y después de la cláusula to, indicaríamos cuál va a ser ese nuevo nombre. Oracle dispone de una curiosa instrucción que no forma parte de SQL estándar llamada truncate. Esta instrucción lo que hace es eliminar los datos de la tabla, pero no la estructura. En ese sentido sería igual a otra instrucción llamada delete, pero en este caso se trata de una instrucción DDL, es decir, el borrado de los datos es definitivo, no se podría anular. Vamos a conocer ahora las instrucciones que disponemos para hacer operaciones sobre las columnas de las tablas. Para añadir columnas disponemos de la instrucción alterTable con su cláusula add. Tras abrir paréntesis, después indicaríamos las columnas que queremos añadir. Para cada una de ellas indicaríamos un nombre y el tipo de datos que le queremos dar. Opcionalmente, si fuera necesario, podemos indicar restricciones y propiedades para esa columna. Lo mismo haríamos con la siguiente columna y así sucesivamente hasta indicar todas las columnas que queremos añadir. Veamos un ejemplo de código que permite añadir columnas. Lo que estamos aquí es añadiendo una primera columna que es fecha de nacimiento, que contendrá el tipo de datos date, y después una columna más compleja a la que le asignamos el tipo char10 y además le indicamos una restricción de tipo unique. Una vez que hemos indicado esas dos columnas, cerramos la instrucción. Para borrar columnas, la instrucción sería la siguiente. Se escribe alterTable seguida del nombre de la tabla que queremos modificar para borrar columnas. Después se escribe el término drop. Y después, como siempre que viene una lista de columnas, se abren paréntesis. Una vez que hemos realizado esto, escribiremos el nombre de las columnas que queremos eliminar separadas por comas. Como es posible que alguna de esas columnas forme parte de alguna restricción que nos impediría borrar la columna, podemos utilizar la cláusula CaskedConstraints para eliminar primero esas restricciones y después poder eliminar las columnas. Un ejemplo de esta instrucción sería el siguiente. En este caso estamos borrando las columnas fecha y DNI de la tabla de personas. Para modificar columnas, la instrucción es alterTable, el nombre de la tabla, seguido de la cláusula modify. Después aparecerá una apertura de paréntesis que dará lugar a la lista de columnas que vamos a modificar. A la hora de modificar, indicamos el nombre de la columna y después hay que tener en cuenta que podemos hacer dos tipos de modificaciones. Si queremos cambiar el tipo de datos de la columna, indicamos el nuevo tipo. Y si queremos cambiar las propiedades o las restricciones, indicaremos qué propiedades queremos cambiar y si queremos añadir restricciones. Podemos incluso hacer las dos cosas a la vez, es decir, cambiar el tipo de la columna y cambiar sus propiedades. Y esto además lo podemos indicar con más columnas, cada una de ellas separada por comas. Finalmente, como siempre, se cierra el paréntesis y se finaliza con el punto y coma. Este sería un código ejemplo de cómo modificar columnas de una tabla. En este caso estamos cambiando 3 columnas de la tabla de personas. El primer cambio que hacemos es que el teléfono a partir de ahora será un char de tamaño 12. Después, lo que estaremos haciendo será añadir una restricción de tipo notNull a la columna que se llama nombre. Finalmente, el cambio más grande es para la columna de la edad, a la cual le cambiamos el tipo de datos, que ahora será number3, y además le añadimos una restricción de tipo check que impedirá que podamos poner edades de personas que tengan menos de 18 años. La modificación de columnas es una tarea compleja, por lo cual hay que tener en cuenta las cosas que realmente podemos hacer. Y las reglas son las siguientes.
Podemos incrementar la anchura o la precisión de una columna. Es decir, podemos tener una columna que es, por ejemplo, un number 9 y cambiar ese número 9 para que se convierta en un number de tamaño 10. Y eso se podrá hacer sin ningún problema. Sin embargo, solo podemos reducir la anchura de una columna, por ejemplo pasar de un tamaño 10 a un tamaño 9, si no había datos en dicha columna. Podemos cambiar perfectamente los tipos char por un varchar 2 y también al revés, es decir, cambiar una columna de tipo varchar 2 al tipo char, siempre y cuando no cambiemos la anchura de la columna. Podemos cambiar también sin ningún problema los tipos date a tipos timestamp y viceversa. Hay que tener en cuenta que si la tabla está vacía, realmente podemos hacer cualquier cambio. Podemos incluso cambiar tipos muy diferentes, como cambiar de tipo char a tipo number o de tipo number a tipo date. No habrá absolutamente ningún problema. La propiedad default la podemos variar, pero si la cambiamos hay que tener en cuenta que los datos ya escritos no se van a modificar. Solo tendrá funcionamiento en los nuevos datos. Mucho más sencilla es la operación de renombrar columnas. Una vez más escribimos alter table seguido del nombre de la tabla y a continuación indicamos rename column. Tras indicar el nombre de la columna que queremos cambiar, escribimos to y escribimos el nuevo nombre que le queremos dar a esa columna. En Oracle es posible dejar una tabla en modo solo lectura. Este modo significa que no podremos escribir datos sobre la tabla, solo podremos consultar los datos que ya tiene. Para colocar una tabla en modo de solo lectura, la instrucción es esta: alter table, el nombre de la tabla y después el término read only. Salir del modo solo lectura y pasar nuevamente a escritura se hace de la misma forma, solo que en este caso se escribe read write. Probablemente las instrucciones de modificación de tablas más habituales son aquellas que permiten añadir o eliminar restricciones de una tabla. Las restricciones se añaden de una manera muy parecida respecto a cómo se añadían las columnas. Se escribe alter table, el nombre de la tabla y el término add. Después podemos indicar el nombre de la restricción a través de la cláusula constraint. Finalmente indicamos qué tipo de restricción estamos añadiendo y entre paréntesis la lista de columnas a las que se aplica. Hay que tener en cuenta que solo podemos añadir restricciones de tipo check, primary key, unique y foreign key. Como vemos en esta lista faltaría la restricción de tipo not null. Ese tipo de restricciones solo se pueden añadir mediante la modificación de columnas, es decir, mediante alter table modify. Un ejemplo de código que añade restricciones sería el siguiente. Escribimos alter table, personas, add y a continuación la definición de la restricción que estamos añadiendo, que en este caso sería una restricción de tipo unique a aplicar sobre la columna apellido 1. Como hemos indicado como nombre de la restricción personas NN2. La instrucción de borrado de restricciones tiene varias posibilidades. Una vez más escribe alter table, el nombre de la tabla que estamos modificando y en este caso el término drop. Y ahora disponemos de dos primeras opciones que serían primary key o unique indicando las columnas. En este caso nos permite borrar directamente una clave primaria o bien una restricción de tipo unique. Sin embargo, más cómodo todavía sería indicar la palabra constraint y el nombre de la restricción que queremos eliminar. Disponemos de una cláusula de tipo cascade, puesto que no podemos eliminar directamente restricciones que dependan de otras restricciones impuestas. La cláusula cascade elimina todas las restricciones necesarias para que ésta se pueda llevar a cabo. Oracle nos da otra posibilidad en lugar de borrar restricciones, que es deshabilitarlas. El deshabilitado es muy sencillo. Basta con escribir alter table, el nombre de la tabla que queremos deshabilitar, y a continuación disable constraint y el nombre de la restricción que estamos deshabilitando. Para volver a habilitar una restricción, bastaría con escribir alter table, el nombre de la tabla, enable constraint y a continuación el nombre de la restricción que vamos a volver a activar. Otra posibilidad de la que disponemos es la de cambiar el nombre de la restricción, para lo cual escribiríamos alter table, el nombre de la tabla, rename constraint y a continuación indicaríamos el nombre de la restricción que vamos a cambiar. Escribimos to y a continuación cuál va a ser el nuevo nombre para esa restricción.